Mi coleganan ombudsman a splica hopi over di esey. Nos no ta un verkapte rechter. Mi ta bolbe usa palabranan huridico, pero nos no ta un mitar hues, no. E instituto aki ta duna loke nos ta yama su oordelen y su adviezen. Nan no ta bindend, nan no ta mara niun hende, bo no por ehecuta nan coy nan mescos cu un vonnis di un hues bay segun deurwaarder, pero nan no ta, bo por haci kico cu bo kier cu nan tampoco como instituto, dus e instellingnan cu por cu ta cay bou di e maneho di Ombudsman. Dus e no ta asina cu e e un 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 ministerio of un dienst por bisa ey nos nos no ta haci nada cu esaki pasobra esey ta nifica cu e burger ta bisa ey Ombudsman a skibi algo den su jaarverslag, el a bisa cu di tal dienst tin hopi keho y Meneer parlamentario cu nos ta vota p'e, dicon bo no ta puntra minister dicon nada no ta pasando? Ke men asina e e institucion ta haya su derecho di existencia y su loke nos ta yama na holandes e gezag pa ora cu nos duna un conseho of nos saca un rapport toch via e manera cu e e institucion ta traha e tin su werking. Kisas Hopi biaha, manera mi koleganan a bisa, e ta tarda i esei ta hasi ku bo mester ta bo mester insistí. E no por bisa, ey, mi a hasié, oke, mi ta laga. No, bo tin ku, dus esei, esei ta loke mi por bisa di e parti ei. Pero esei ta bira parti despues tambe di e kampaña pa konsientisá hende di ku pasobra pa nan no tin un un espektativa falso di kiko un ombudsman por nifiká pa nan. Aruba tin varios organonan consultativo, Raad van Advies hopi biaha ta wordo ignora a pesar cu gobierno ta mira e consehonan aki y nan no ta tende di nan. Tin biaha parlamento tambe ta usa e consehonan di Raad van Advies pero na final nada no ta bindend pasobra na final e ora ta djis opinionnan ban pone asina di expertonan. Con señora lo por haci un diferencia mirando ora cu e consehonan aki no ta bindend pa nada anto e ora kico ta e derecho di existencia di un ombudsman e ora? No, esey ta loke nos a caba di splica anto e ora esaki ta bira e Ora ku bo wak e, e mi no ke yam'é sírkulo, pero e manera kon e ta traha e ora e ta bira na e pueblo pa bisa e hendenan ku e e ora nan ta kis, nos ta kis pa pa e e parlamento, pa e Statenleden. Anto bo ta bisa ey, pero e ora ei dikon e kos ki no ta funshonando? Esei mi kolega Concincion a kaba di splika un rato pasá den e último pregunta ku el a kontestá. El a bisa e sistema aki mester traha, anto e mester wòrdu mirá separadamente di Politica pasobra e ora bo ta un parlamentario, anto e ora bo ta bisa bo ta trahando pa e pueblo. Dus esey ta e caminda cu e tin cu bay cana. Sowieso pa Aruba nos ta cu haci un inhaalslag pasobra nos ta e ultimo den Reino cu ta haya e institucion y e tin cu bay, hende tin cu bay kere den e institucion, e instellingen cu ta cay bou di e institucion of bou, laga mi bisa bou di supervision, mi ta bis'e facil, bou di supervision di e institucion tambe tin cu bay custuma cu e idea cu Nos por bin ki nan anto investigá un keho. Dus tur esei ta bai tuma tempo, pero mi ta optimista si, si por ehèmpel a nos bai haña 1000 keho anto 900 por a wòrdu resolví, no ku un rapòrt, no ku pero ku e persona a haña su kontesta riba su petishon, e ora komo institushon nos por nos ta Nos no por ta succesvol 100%, pero nos por ta enigszins succesvol den e goalnan cu nos a set pa nos yega na.